la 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 la. Nå kommer en time til Lassletter og Kløyvene. Gamle niste denne ømmesalunge. Det er så opplatt at jeg vet ikke hva de feirer av alles. Da er det krinnet seg å være fattelig. Nokre dråper av ildvattnene mine alt i ildska. Så går de føger og fin. Så gjør de meg rennlige over. Slett óveður, engin norð með sjálfsverðing og lætur slíkt kvöld og framhjá sér fara. Ef einhver sætu seiðskratti væri hér til að kasta af sér herðaslanni. Mæi minn. Ég trú ekki hann að borðað allt þetta. Ég trúi því, en skeiða þessu strumpatati ætti að lækna þetta. Nú líður mér verð. Engar áhyggjur, matastrumpur. Ég fann dálítið upp sem ætti að hjálpa. Þá líður þeim betur. Er þetta látt? Hvað herra? Ekkert mál, ekkert mál. Engin fyrir að þú sett veikuð þegar þú liggur svona á köldum og hörðum gólfum. Ég hef alltaf sagt að örlítið fyrir ekki er betri en nokkur lækning og... Kannski er hann ekki eins sjúkur og ég hélt. Slakaðu bara á, matastrumpur. Ég skal hrista kottan. Líðuðu betur? Já, nú ég svo slæmur í höfðinu að ég gleymdi magaverknum. Ó. Ég hata ó. Þessi blóm hressa matastrump gamla öruglega. Það er fallið. Hvaðan skyldi það hafa komið? Júhú! Hefur eitthvað týnt nisti? Júhú! Jæja, ég má þó líklega eiga það. Ó, nisti mitt, það er horfið. Og einhver er að setja það á sig. Nistiðu, spretta allra galdrana minna. Ég verð að finna það áður en orku minna hver. Hvar getur það verið? Lífsmerki, nú fer þetta loks að ganga. Þögn, brandur. Ég verð að fá algjör að þögn á með að ég geri þessa tilraun. Jæja, hvar var ég? Ó, já. Romrocks. Ruggustóll. Romrocks. Góða dag, herra minn. Ég verðist af að tín pínur til nisti. Hefur nokkuð komið auðvík á það? Ekki það sem nokkuð svirði slíkt. En hún amma sálega átti þá að gammi það og... Hvernig get ég verið frábær þegar heimiskingir hennu stöðut að tröfla mig?
bara ekki búinn. Þú ert það núna, þú. Rólegur. Já! Haf ekki góða, á nýstis mig sverra kraftandi fljótt. Já! Jæja, ætlum við þá að hjálpa Hofgat að finna nýstið þeirra Hofgatu? Já. Jæja, þetta getur verið upphafið yndislegu samstarfi. Nei. Þetta út í hött. Við höfum leita klukkustundu saman og ekkert nýstið séð. Þá ertu ekki að leita nægilega vel, Kjartanskur. Ég heiti Kjartan. Eins og þú vilt. Sjú! Þarna dattið einn mitt. En hvar nýstið mitt? Hér ekkert nema lítil fótspor. Lítil fótspor? Strumpaspor. Strumpandi hljóta var fundið nýstið. Farðu þá með mér til þeirra? Með einu skilyrði. Þegar við finnum þorp strumpana, færð þú nýstið þitt og ég fæ strumpana. Hvers vegna? Hvers virði eru þeir? Ó, sko, þeir hafa eingöngu tilfinningalegt gildi. Samþykkt? Samþykkt. Æ! Damdi-damdi-damdi-da, damdi-damdi-damdi-da. Ó, hann sofandi. Ég skilði bara eftir hér. Ég vildi bara óska að ég geti fyllt allt herbyggið að smetast þessa blómum. Tjú! Sjáðu, Strumpa! Ég ætla að gefa matastrumpa þetta til að fegra herbergið sitt. Hvað þetta? Ég! Vest að ég á bara þessa litlu eftir. Æ, aumingi matastrumpur. Ég vildi óska að hann kæmist úr rúmunum og væri spenntur eins og fiðla. Hjálp, bæsi strumpur! Hjálp! Þetta gæti verið það, Kjartanskur. Það Kjartan! Kjartan! Skiptir ekki máli. Sporin hafa stækkað. Já. Við höfum alveg mista slóðinni. Ó, þessi spor að það leiði okkur til sökudólsins. Ó, æsistrippur, hvað á ég að gera? Æsistrippur, þetta agalegt. Ekki aðeins að matastrippur sem fyrirlega heldur en falskur. Ég haf aldrei sér slíka sjúkdóm. Það verður erfitt að finna lækningu. Júhú, hrekkjastrumpur, mér langar að sýna þér dálítið. Ég ætla fyrst að sýna þér dálítið. Ó, what you? Ó, hrekkjastrumpur, ég vildi óska þú yxur og græs og erðið alvarlegur. Tilgang lífsins. Eru strumpanir einir í alheiminum? Þú færir ekki að gera strumpi með glerugum mein, er það? Bróði gamla strumpu, þú hefur ekkert óttast nema óttast sjálfan. Fýli strumpur, sjáðu hvað ég fann. Ég hata að sjá. En fýli strumpur, er það ekki falleg? Ég hata sætt líka. Hamingjan góða, ég vildi óska þess að hrestist. Vaga, er ekki allir hressir? Hver vill taka þátt í leit minna sannleikanum? Leit minna því sem máli skiptir? Hei, Strumpal, hafið þið sögunni strumpaboltaleikinn? Nei. Hann var skrifar og rigningar. Vaga.
heilska trúsis er að fela einmanaleika sinn á bak við brandara. Allt í strömmur! Strömbar, hér verðist faraldur verið uppsiglingu. Það sem verð er, líkist þetta einhvers konar álögum. Ó, nei, hvað er að gera? Haldið bara áfram eins og venjulega, en gætið ykkur á öllu óvenjulegu. Þar til mér tekst að leysa þessar aðgátu er ekkert okkar óhult. Fjárinn, ennenda slóðinn. Varstu komin líka best með þig, kjartanskur? Hvað? Nákvæmlega ekkert. Þú, þú, við sannlega hvernig er á að stríða manni. Ó, gamla nornur, ég veist ekkert hún. Jæja, strumpar, ég held ég hafi það. Vá, þetta er fínt heiti, vaga, vaga, vaga. Þessi fata töfratöft er okkar eina von. Við ættum að gera þetta oftar. Þú segir þetta núna, en við getum verið skip sem mætast í myrkri og hitta svo aldrei aftur. Krossi fingurnir ykkar. Ó, farið að strumpað, ekkert gengur. Ó, þetta er agalegt. Það byrjaði allt svo skyndilega. Það var þegar ég fann þetta nisti. Kannski færir það óhamingju. Ég ætti að losa mig við það. Kannski gæfan snúist með okkur. Við erum vilt aftur, er ekki svo kjartanskur? Auðvitað ekki. Við byrjuðum hér og svo fórum við hingað til vinstri hér og nú... Og nú? Við erum vilt! Er engin sem við getum spurt? Vin strumpana kannski? Nei! Einu vinið þeirra eru ógæslega kvikindi eins og fiðrildi og kaninur og... Þetta gaf mér frábæra hugmynd! Þú mátt fara. Ég skal sjá þetta sjálf hérðinni frá. Takk fyrir. Hvað? Þannig er hvað með samlíkin okkar? Farðu, eða ég læti hverfa. Já! Ná, ég hef rétt nægan kraft til að framja eitt galdraverk. Hið fullkomna galdraverk. Vertu sæll, fallega nisti. Hvers vegna ég, Brandur? Ég byrði að þessu tækifæri til að breiða út svo litla ílsku í heiminum. Hvað fæ ég að launum? Nisti hofgötu! Nú á ég það! Jamdi-damdi-damdi-da Di-damdi-damdi-da Já, hérna hér. Ef eitthvað bjarga mér ekki fljótlega, hlýt ég að deyja. Ó, það frosku sem talar. Ég er engin froskur, vinnan. Ég er fögur prinsessa. Að minnstu kosti, var ég það. Vondgömmel galdarótt lagði á mig álög og aðeins koss frá fallegu strumpi getur bjargað mér. Á, ég býst við að það útiloki mig. Ég er strumpa. Fylgdu mér. Ég skal fara með þangað sem eru heilmargi strumpar. Á, er satt á þér. Ég held að það er aldrei að spyrja. Ég ætla að reyna einu sinni enn að finna lækningu við þessum álögum. En til þess har ég alla mína einbendingu og má ekki verða fyrir truflun hvað sem ágengur. Strumpar! Við erum hér komin með kóngafólk. Kóngafólk? Já, ég veit ekki. Þessi froskur er rauninni falli prinsessa í álögu galdranornar. Aðeins kos frá strumpi getur bjargað henni. Hver vill vera fyrstur? Gerð þú það, Hjákom og Strumpur? Þú stendur næstinni? Ég vildi gera það gjarnar. En ég dálítið kvefaðu. Söngstrumpur vill gera það. Ekki ég. Ég þarf að fara varlega með varinnir á mér. En munnu gafnáströstur á stöðurinn hreyfingu. Leifum honum að gera það. Bíði við, flasir ekki til fagnaðar, horfið áður þið varrið, gætið ykkar og glemdu því, þú dræði bara nú leiðundum. Sæli nú, dúkka, nú er tími til að skemmta sér. Sannarlega sprengjufroskur, kemur oft hingað, í hvað merkertu?
Fýlustrippur, bara einn koss breytir þessum froski í prinsessu. Jæja, hvers vegna sagði það ekki? Settu stúta á að prinsessa. Ó, hvílíkur strumpur. Nú höfum við þessa galdra nátt nákvæmlega það sem við viljum. Hversu fleira geti galdra kall óska sér nema þá að fá alla strumpana til sín á silfurfati? Hvað? Kjartan! Ótrúleg! Já! Allir draumar mínir hafa loks ræst! Vart ekki feiminn, kistu mér flónið þitt! Þeir eru hornir, þetta er hræðileg! Ég verð að kyssa strump, annars var ég svona til eilífðar! Hjálp! Kjartanskur! Dam-di-dam-dam-dam, svona, og nú er komið að erfiðustu ákvörðu lífs míns. Hvað ég að gera við ykkur? Já, já, já! Sjá nú til, ég geti salta nokkra, lagt nokkur í súr, djúpstekt fáeina, eða sett þá alla í risastóra kásu. Já, já! Matastrumpur! Ó, alveg rétt. Strumpar? Eina von okkur að koma spurt hangi þetta á króknum. Fyrst þurfum að fá þetta garð til að búa til lykju. En við getum ekkert gert á meðan Brandur horfir á okkur. Kannski við getum breytt álögum í blessun. Vaga, vaga! Vaga, vaga! Vaga, vaga! Jæja, lyftum okkur upp. Hrekkjastrumpur, hér kemur það. Húrra! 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 Júhú, Kjartanskur! Það er gamla vinkonin Hofgata. Ég hugsaði máli betur og þú getur hugsanlega hjálpa með dálítið, vinur. Gleymdu því! Ég er búinn að fá strumpana og nistið þitt. Strumpar, kyssi mig! Leysum úr álögum! Og vert úti, annars breyti ég þér í froskalappir. Nú þurfum við að búa til kjötkassu, Brandur. Fljótu, Kraftastrumpur, við með enga tíma að missa. Hamingjan sanna! Ég er svo fegin að þeir skildu öll geta komið í kvöldmatinn. Nú er ekki langt að bíða. Ég veit ekki hvort ég drífa þetta leið hérðan. Gerðu þeir svo þú getur. Ég náði því, ég náði því. Vela sem viki, Kraftastrumpur, fljótur. Á, við verðum að flýta okkur. Fljót, hlaupið. Bíðu, strumpa, bíðu. Ekki fara fyrir þú búin að kyssa mig. Hvað? Stansuð rotnu litlu merðinir ykkar! Já! Ó, nestið mitt! Ég er aftur ég! Strumpandi mínir, þeir eru allir að sleppa! Hvaða máli skipti það? Ég hef engin not fyrir þá! Nema þessa! Hjár! Mér vantar þjónustustúlku og þú getur sinnt því. Þú ert auðvitað dálítið lítil en þú getur lagt tvöfalt hart að þér eða þrefalt, jafnvel, eða tífalt. Við getum ekki farið án strumpu. Ég neita að gera það. Þú hefur ekkert val, góða. Víst hef ég það. Hei! Æsi strumpur! Nú tilherir orkan nýstisins okkur. Nei! Engi skal nokkur sinni nota orku þess aftur. Það veldur aðeins vandræðum. Við erum læknaðir! Gott, ég hata Waga Waga.
ykkar. Hvað hafið þið gert? Þegar nýstuð er eðlætt er ég líka búin að vera... Komið aftur ykkar bleiðustrumandir ykkar! Þeir brenna mig alveg einn að beini! Önnur galdranörn! Heill hópur af galdranörnum! Það ekkert að óttast. Þessi froskar eru gamlir félaga mínir. Vá, það var léttir! Þeir eru að bjóðast til að bera okkur í heim í þorpið. Já, það er það! Allt er gott ef að strumpurinn er góður.